Good morning. Madzuka bwanji konse kumene muli. Tipatsane pano ma update pakati pa zokambirana za Iran komanso America zimene zinakachitikira ku Switzerland. Anyway, so pali zinthu zingapo zimene makamaka tikuyenera kulowa deep. Osati pamwamba pokhaya, koma tikuyenera kulowa deep. Chifukwa pamwamba patisokoneza kwambiri. Komanso at the end of the day zapeza konzoti kodi mesa mati zinthu zikukhala motere, kodi mesa mati mpacha zikhala zotere, ndi apa zikukhala bwanji. So actually news zikupanga circulate, zikuyendayenda kwambiri kunena kuti yayi apapa zikuoneka zoti dili mmene ilili America yagonja chifukwa yavomera ABCD. Yavomera ndalama, okay? Yavomera kuti ipereka 12 billion, yavomera kuchotsa blockade, yachotsa ma sanctions ku dziko la Iran kuti atha magulitsa mafuta. You understand zinthu ngati zimene zozo. Yeah, completely zonsezo nkhaniyo ndiyoona. Komano timafuna tipasane ma details bwinobwino kuti kutsogolo kuno tisadabwe china chakenso chikamachitika. Ndiye mungakhala pomwepo kuti tiyambe kusanthula. So ineyo mukafukufuku mmene ndapeza kwanena kuti choyambirira tikabwerera mbuyo tipeza kwanena kuti timapita ku Switzerland kukatani. Ku Switzerland timapita kukasaina deal chifukwa kuti tamvana zoyenera kuchita. Ndiye kupita kuchako tinali kukasaina. So kumvana koyambirira kunali amati kumashira kuti MOU, Memorandum of Understanding, okay? Kuti tamvana zochitika apapa, okay? So ineyo kumapakati pano nditha kungoyitchula kuti I think inali Memorandum of Misunderstanding. Inali memorandum yosamvetsetsana, chidocument chipepa chisamvetsetsana kuti satamvetsana chifukwa because zimene zichitika ukuku it's just something else. Chabwino tilongosana ma details bwinobwino. Anasainira kuti tamvana tiyendika koma ndikasaine. Atapita kokumana kosaina kuja ma subject aja anapeza zoti abweraso mbuyo, ayambaso kukambaso za mbuyo. You understand? Chifukwa why am I saying so? Munamvako kuti America ndi Iran asaina pena pake, like kusaina chiyova kuti basi tasaina ichi mmene amachitira moja. No, sana saina chifukwa ife timadika kuti mwina akapita akapanga Trump munamuona tena akamasaina za memorandum of understanding zija amasaina, koma ukuku kukwanapera kunalibe kusaina kwene kuti kosa. So ukuku zachidziwikira zimene zili ukuku nzina kuti palibe there is no peace deal imene yachitika kuti kasaina na kwake peace deal ndeje kumbali ya tikamba kumbali zonse ziwiri, kumbali ya America ndi kumbali ya Iran. Timvane pano kuti pakati paopa pali mistrust, kusakhulupirirana ndi chimene chili pakati pa kusakhulupirirana kumene kuli pakati pa America ndi dziko la Iran. So America nayonso ikuonanso kuti nayonso akuti ifuna kuchenjera, akuti sikuikhulupirira Iran nayonso ikuti sikuwakhulupirira ma Americans kama anapita kukaona za deal. So that's why sana chinthu chilichonse. So point yoyambirira, why tikumva zokhuza ndi 12 billion US dollars kuti ndrama imene iyi ikhala ngati yapatsidwa ku dziko la Iran. Definitely ndrama ija sikuti akuti awapatsa ngati kuti kuwapatsa takupatsani. Iwo aja kuti ndrama ija akufuna kunena kuti afuna ndrama ija akuti Iran isatenge komano ndramazo agulire chimanga, soya. One of the things that we are doing also, and it came up last night, is money that's being unfrozen is going to be used to buy food, and the food's going to be bought exclusively through the United States from our farmers. And corn, soybeans, all of the things they need are going to be bought from our farmers. So our farmers are very happy. I've had a lot of calls. They were very happy about that. So
chimanga, soya, khobwe, chani agule ku America. Zinthuzo. Ona? So mimi ngono saringa kashi yayi. Koma auzo kuti hey ndama ndi mugulire ndakuti pakati Trump chino kuti mafamazi athu yayi anjoya anthu akwathu anjoya. So now ndrama ija akuyikira condition. Ndrama yo ndi ya ku Iran koma akwapatsa condition. Timvane bana kuti ku Iran sikusowa khobwe, sikusowa chimanga, sikusowa soya. Chifukwa anu akaja amadzilimira okha. You understand? So kwauza kuti akagule chimanga soya ku America, I think to me it's just the nonsense. Okay? Iwo samasogera zinthu ngati zimene zonso. Chabwino. China. So mimi ngona kuti America ikufuna igwiritse ntchito ma frozen assets ngati leverage ngati kuti ma cards kuti ife tatenga tuti ife tuti ndima you understand tulitu ndi ndrama zanu ngati mukuzifuna ndi kuti titere. So Iran yana kuti pankhani kuza ndi ndrama ifeso ndi kuti zitengaso nangasi iwo akufuna aputitse aja International Atomic Agency aja amayang'anira za amenaje. You understand? Amayang'anira za kuti kubwera kuyang'ana kuti sawa panga nuclear sawa kuti amenaja bungwe limene lijalo. Okay? International Atomic Agency chachana. So Iran yana kuti amenaja asinthana ndi nani? Asinthana ndi ma assets. Ndikuti ngati mufuna kuti amachita lolo kuti abwera azipange inspect, azipange check ndikuti ndrama zathu kuzituluke. Ne Iran sina yankhe bankhani okhuzana ndi zama frozen assets zet sina yankhe bankhani okhuzana ndi zoti ndrama zawo agulire soya kapena chimanga. Iran sina yankhe mina nkhani imeneyo sina yankhe pochiti chonse. Okay? Yangoti amene yangolongosa kuti tagwirizana zoti ndrama zathu atipatse. Okay? That's it. So mimi ngona kuti America sikupereka mtima wonse yayi koma ikufuna ikhanga kuti ikuyika some conditions iso badi pamene paja kumene konso akola naso tingodikira pang'ono akola naso kumene akolana sanati kumene kupezeka maki. Number 2 tinamva imene ndi ama frozen assets katundu wa Mairani amene akukwana ngati 100 billion maikosi akaphatikiza. Tibwere ku number 2, issue number 2. Issue number 2 ndi issue yokhuzana ndi ma sanctions. Ma sanctions ndi zibalo zonena kuti simugulitsa mafuta anu. Okay? Simugulitsa mafuta anu pabesa mna kugula mafuta anu ndi zibalo zimene zonso. Ndi zibalo zambirimbiri. Okay? Iran ndi zibalo zambirimbiri. Ndi zibalo za pa mafuta, ndi zibalo za chani, zambirimbiri za ma bank transactions. So America sikuti achosa ma sanctions onse. America yana kuti tachosa ma sanctions pankhani okhuza ndi za mafuta kuti mukhoza kugoletsa. Komanso ma sanctions amene wawa akagwiritsa ntchito ngati leverage ngati kuti akagwiritsa ntchito ngati nyambo. So ma sanctions amene sutachosa ngati kosaina kuti tasaina kuti achotse yayi. Ma sanctions amene wakuti achoke for 60 days yokha basi. Pa 60 days ajoke pa 60 days. Kwinako azaonaso. Koma no pakati for 60 days pakadika iye panopa akhanga rachotsa ma sanctions aja. You see? Nde pakati panopa Iran kutakata after 60 days ndikuti atiuna akamvana kwebwino panankha ngati achotsalatu. Blockade yawo ija achokaso ndithu for 60 days as well. Kwinako zikakhala kuti chichewa china amari ari kunyala pya zanyala philana zikanyala pya zikakhaluza sekonekera blockade Iran ibwerera. So zonse zichitika apa nze akuriza temporary basi zakathawi kochepa koma sikuti afika pa agreement. Chabwino issue imenetu ndi ma issues akuluakulu amene. So tiyang'ana issue yokhuzana ndi ku Lebanon. Ku Lebanon akuti okay pacha
America inatembenukaso inaizaukiraso kuyigiraso Iran kuti ya mwauza anthu ano pamene voto nali Israel. So nkhani ikuti bwanji, nkhani ikuti bwanji. So nkhani ikuti akuti amvana kuti Israeli isapange zina komanso amvanaso afika napo pamvana poti sipamba cha Hezbollah amaitenga kuti gulu lazigawenga samayenera kukambirana nayo amangoyenera kuti ayichotsete ndi amapempha Syria kuti azithibulana. So pakadali pano ayipanga akuyilemekeza kuti Israel izikambirana ndi Lebanon, izikambiranaso ndi Hezbollah. So meaning kuti ayipanga include kuti okay ndi Trump so pachapasayilana zakapasa kuti Hezbollah ipatseni ulemu. Anyway, koma zonsezi akuti angopanga conflict zero, angopanga zoti akuti azionetsetsa kuti mutani. Are you thinking what I am thinking? Pamene pali nkhani akuti sizoti America sinabwere kuiuza Israel kuti ase siyana kupanga ataki Lebanon. Ayi akuhafulaso akuti atimene zizikhalira nzono kuti akuti ndekuti azipanga cheke kwambiri. Okay, azipanga cheke kwambiri. Even atafusira neto langana kuti akulu kodi inu yota tatuzeni bwanji simukuuza Israel pano patanga sinkhani ya simple pano pazi kutheka pano pamthokona kuti zasiyako yema kuti inuyo ngati muli omenya pa dziko lonse lapansi ma super power osangouza kuti akuti siyana zimene zobwanji. I mean, simple. Siyana zimene zozo. Does the U.S. want Israel to withdraw forces from southern Lebanon? Well, we want Israel's security to be protected, and we also want Lebanon's sovereignty to be protected, and this is going to be an ongoing conversation. The Israelis have been very clear they do not have territorial intentions on South Lebanon. The reason they feel they have to be there is because they're worried about Hezbollah fighters in South Lebanon firing into Israel. We do believe, of course it's going to require a lot of hard work, that we can get to a place where Lebanon's territorial integrity and sovereignty is protected, Israel's security is protected, and that's going to require some coordination with the Lebanese armed forces, and also it's going to require the Iranians to rein in Hezbollah. That's all the sort of things that we were talking about yesterday, and again, I think that we got much further compared to where we were just 24 hours ago. This is... Koma nawonso akuona that's why Iran imanena kuti zochitika za Israelis America so limuti ili momwemo asaoneka ngati kuti ndi abwino. America ndi kuthekera iuze mesa Israel modele yo. So use that or akuti siyana zizi bwanji. Earlier today, the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said his forces are not leaving Lebanon. That is a sticking point. Who did he tell that to you? He said it publicly in Israel. Well, we're going to take a look at it. Well, what would you do to make sure that he doesn't? Well, I'm not going to sabotage tell the you deal? what I'm going to do, but it gets solved. I'm a problem solver. I get problems solved real fast, including with Bibi. Go ahead. Why? So that's it. So chabwino nkhani kuza ndi okay, nkhani kuza ndi nuclear palibe deal imene asainirana kuti Iran isiye kupanga enrich ngati kusonkhanitsabe uranium. Palibe deal imene palibe sanasainiraso chilichonse angoisiya mkatikati imeneyonso paja Iran kuti umene kusagunda. So meaning kwenda kuti issue imeneyonso ili hanged yangokhala koma chachikulu nchina kuti ma talks diplomacy is still alive. Kukambirana ndithu kudakalipo pakati pa America ndi Iran. JD Vance ena ndawso angochoka angosiya ena ndi ena kuti apitirize issue yo kukambirana bwinobwino ma technical issues. Koma osiyo zonse zochitika apa zonse zimachitika apa zili mu 60 days. Ndino tetha kunena kuti in short mwachidule tetha kunena kuti process ukusikunapite sanapite ukapanga kukathetsa vuto kuti ako zatheka basa sana zatheka koma kumene kuchimene chitiko nchonena kuti
apanga create process yona kuti achepetse confrontation, kuthibulana, achepetse zinthu zimene zingapangitse kuti waja afike kuzibagira abwererenso ku nkhondo, koma zilunjika munjira yoti atha kukamvana kutsogolo kuno. Timvana pamenepo atha kukamvana kutsogolo kuno, angopanga reduce njira yoti akulu okay chabwino inu njobe nichokasana blockade okay sekona basale homozi okay inu tukupasana kone easy okay in choncho inu choncho aliyense akupanga inu choncho iweso okay yeah now let's go you understand, angotero basi koma sikuti zafika poti yeah. Ndalama yanu tigulire soya ndi chimanga. Guys, thank you so much. I'm gonna end cameras.